Byenveni aprezan pour topik konversasyon e ozordi nou pou aprann plis lo en nouvo platform ki STB in vin avek pour bann operater, byensir dan biznes touris. E sa i apel Parapi. Nou pou konn detay lo sa platform dan en pti moman. Difisil pour mwan kapab ganny konpran, me finalman mon'n kapab ganny konpran li. Alor, bomaten, si ou osi ou anvi konn plis detay lo Parapi, text nou lo 252 01 70 e met BZS devan ou text, e sinon ou kapab call nou lo 4289 764. Byenveni Sesel. Parapi i en nouvo platform ki STB in vin avek pour zot promouvwar Sesel aletranze. E detay, mon pou kapab donn sa mwan menm, akoz mon pa le konplik lavi personn, me mon annan de envite ki avek mwan bomaten. Mon annan Chris Matombe ki i STB Digital Marketing Director. Bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi. E byensir, mon annan Madanm Sherine Francis, ki CEO STB. Bonzour, Madanm Francis, konman sa va ozordi bomaten? Bonzour, byen, mersi. Mon pa'n konplik ou lavi bomaten, non? Non. OK, mersi pour vini. Dabor, nou pe koz lo Parapi. Mon ti ava kontan petet zot entrodwir dimoun kwa sa Parapi, ou konnen ki difikilte mon'n gannyen pour mon konpran. Eskize. Nou a sey eksplik li in layman's term dan en fason pli fasil posib. Egzakteman. Parapi i en nouvo platform. I pa en website, i pa en app, akoz en kantite dimoun in mesaz mwan apre nouvel SBC de zour pase pour dir mon eksplik zot en pti pe sa app ouswa website. I en platform. I en platform ki pou revolisyoniz ki mannyer nou anmas lenformasyon, nou kolekte lenformasyon dan lendistri, ki mannyer nou store sa lenformasyon e ki mannyer nou redistribye sa lenformasyon. Dayer, pour anmase, tou nou bann loperater dan lendistri e bann loperater ki afilye avek lendistri, zot pou donn nou sa lenformasyon atraver en registration, kot zot pou met tou zot lenformasyon zot menm. Parey zot fer ozordi lo en booking.com, lo en Airbnb, zot pou annan akse direk pour zot met sa lenformasyon, zot portre, zot video, e it will be quite extensive, lenformasyon ki zot pou kapab fer antre. E sa lenformasyon pou ganny store dan en fason vreman fleksib, ki i pou donn nou posibilite pour nou manipil sa lenformasyon ki mannyer nou anvi, ki mannyer nou anvi i ganny prezante. E ki mannyer i ganny redistribye, i ganny redistribye atraver bann lezot platform ki pou konekte avek. Par egzanp, enn bann platform ki pou konekte avek i nou Seychelles.travel. It's the current destination website ki ozordi sa bann lenformasyon ki ou war lo Seychelles.travel, i nou ki anmase, nou anvoy form partou dan lendistri avek tou nou bann operater, zot donn nou zot detay, nou mete, e sak fwa ou annan en lenformasyon ki ou bezwen sanze lo la, ou ekri nou, ou dir ek nou, sanz sa lenformasyon, nou sanze pour ou. Me osi, par egzanp, i annan The Seychelles Island App, i en lot platform ki pou konekte avek, e i pou annan en kantite posibilite lezot platform ki kapab konekte avek pour anmas sa lenformasyon. Par egzanp, demen ou Barbara, ou deside ou anvi al dan en biznes online booking. Ou anvi fer en online booking agency ou. I annan en posibilite kot ou pa bezwen al port a port, kaz an kaz, kot sa 700 e kek letablisman pour anmas sa bann lenformasyon pour populate ou online booking platform. Ou zis pran en koneksyon avek nou, ou ganny tou sa data, i populate ou platform, e ou, ou focus on the user experience, ou focus lo sa prodwi, sa servis ki ou anvi donn sa touris at the end of the day. Sa i zis en legzanp. I annan nou bann tour operater dan lendistri, par egzanp, zot bezwen sa bann data pour servi e zot bezwen sa bann data up to date. Ler nou'n lans sa platform, zot kapab pran sa data direkteman avek nou, dan plas ki zot, zot bezwen ale al maintain en separate database lo zot menm, kot zot bezwen pe call 700 letablisman, 400 e kek boat charters, and all the rest of the operators pour fer sir up to date. E ler mon koz lo up to date, sa i enn bann benefis, akoz ler ou annan kontrol lo ou data, savedir si ou nimero telefonn i sanze, ou pou fer li ou responsabilite pour ale log in sanz ou nimero telefonn. Ki ti pe arive ek nou ozordi, en dimoun i sanz son contact details, ouswa i sanz detay, pa neseserman mazinen ki i bezwen sanz kod nou lo Seychelles.travel. Andeler en an apre, ki ler en dimoun pe call sa servis, i pe check nou, be sa nimero telefonn pa marse, nou ale nou call sa dimoun, a wi, depi en an pase i ti sanz nimero telefonn. So, mon sey dan en layman's term pour eksplike kwa sa platform. E nou bi prensipal avek pour lans sa platform, se ki nou anvi ogmant vizibilite Sesel online. E ler nou kapab ogmant vizibilite Sesel atraver nou bann diferan operater, nou fer sir tou nou bann operater dan lendistri i annan en bon prezans online, i vedir kolektivman ou pe osi ogmant vizibilite pei online. E ki mannyer sa vizibilite osi i ganny ogmante, akoz plis platform ki konekte avek Parapi, i plis vizibilite pour sak sa bann biznes e pour destinasyon. So, si demen nou annan 20 platform ki konekte avek Parapi, i plis vizibilite pour pei e i plis vizibilite pour sa operater ki'n register dan Parapi osi tou. Chris, eksplik mwan ki mannyer zot in design sa platform, konmsi ki bann keksoz zot in pran kont ladan? Premye pwen ki nou'n pran se, parey Sylviane in fer sorti, lafason ki nou ti pe anmas lenformasyon. Enn avan, lafason ki nou ti pe anmase, konmsi avan, i pa ti en fason ki ti efektiv. Nou ti pti pti e lendistri pe kontinyelman agrandi. So, ler lendistri pe agrandi ek en pti tim, i difisil pour kapab ganny lenformasyon tou dimoun ki pli updated at all times. Se pour sa ki nou'n fer platform ki pou kapab fer sa bokou pli efektivman e osi kouver plis dimoun. So, avan dan plas kouver zis kekfwa akomodasyon, atraksyon, aktivite, la nou war nou pe anmenn bokou plis dimoun on board ki i vin avek nou bi pour nou donn destinasyon kolektivman en prezans bokou pli elarzi. E osi ki nou'n fer prezan, vi ki nou bezwen fer sa data management, basically manage tou lenformasyon, nou war pour dir i annan lezot dimoun dan pei ki bezwen fer sa zot osi. So, vi ki nou deza pe fer, zot pa bezwen al repet sa process ankor. So, nou fer, nou met sa platform la, e zot kapab vini, konekte, e servi sa lenformasyon ki nou'n fini pran, nou'n fini process, e nou osi pe translate. So, nou pe donn li an Italyen, German e Franse, ki zot kapab vini, servi sa lenformasyon, konekte li avek tou zot bann servis ki zot ofer, e ofer bokou plis avek zot bann kliyan. So, parey dan sa lenstan, si ou pa ti pe market dan Italyen, la ou ganny loportinite pour konmans market ou biznes dan en nouvo langaz. So, savedir, si mon ganny konpran, dizon, en biznes ki, en dimoun ki dan biznes lendistri touris, ozordi, i anvi anrezistre avek Parapi, ki i merit fer, donn nou konmsi son prosedir step by step. Pour li anrezistre, i pou al lo parapi.com. E lo parapi.com, i register son lorganizasyon, son biznes. So, ler i fini register son lorganizasyon, i pou demann li pour li register bann dimoun anba son lorganizasyon ki pou access son platform. So, ler in fini fer sa process, i pou tonm li lo son dashboard, ki lo son dashboard, i pou war tou diferan listing ki i kapab kree konman en lorganizasyon. So, ki nou'n fer osi, konman en lorganizasyon, ou pa kree zis, pa i mete ou akomodasyon. Ou annan loportinite pour kree lezot listings ki pa zis akomodasyon. So, ou kapab met diferan eleman ou biznes dan Parapi. So, si ou en akomodasyon kot ou annan en restoran, ou annan en spa, e ou osi pe fer levennman, ou kapab met tou sa lenformasyon anba ou lorganizasyon, ki prezan nou pou ganny bann lenformasyon pour nou kapab pous li ek viziter. So, i ed viziter osi, me i osi ed dimoun dan destinasyon konnen pour dir, a, i annan bann diferan levennman ki pe go on, oubyen sa landrwa kekfwa zot pa ti konnen, mon ti konnen ou annan zis akomodasyon, pa ti konnen ou annan spa. So la mon konnen pour dir ou annan bann diferan servis ki mon kapab vini and servi. E sa platform i ouver, par egzanp, enn fwa ki ou'n anrezistre ladan, ou'n anrezistre, ozordi mon deside mon sanz nimero telefonn, mon kapab ale, mon bezwen al mon menm sanze, mon pa bezwen fer li atraver STB call, tousala. Si mon pe fer en promosyon, dizon, en weekend, pour petet bann Italyen, mon kapab ale dir mon annan tel promosyon, oubyen i mars en pe koumsa? Sa bout promosyon i en feature ki pe vini tre byento. La, lo konmansman nou napa, me selman i pou en feature ki nou pe travay lo la. Kot wi, evantyelman, si ou annan bann deals and offers, bann promosyon ki ou pe fer, ou as en servis touristik, ou pou kapab osi tou met ladan. I user friendly sa? Wi, nou panse wi, selman ler user i konmans servi ki nou pou ganny feedback, e la nou pou war ki mannyer nou kapab kontinyelman improve the platform. Selman pwen dimoun dan lendistri, si zot in deza liste lo bann lezot platform san difikilte, mon pa pou war difikilte zot pou gannyen avek pour zot liste lo sa enn, me selman, parey Chris in dir, at the end of the day, ler zot pou konmans servi ki nou pou konnen, petet si i annan any bout dan sa registration process ki konplike. Be ki arive avek bann lenformasyon ki zot ti deza annan avan sa, vizavi ankor bann dimoun ki afilye dan biznes touris, akoz ti annan en bon pe ki ti anrezistre avek STB, ki arive kan bann lenformasyon i phase out, prezan zot bezwen rekonmans atraver Parapi, ki mannyer i marse la? Sa bann lenformasyon i deza la. Me selman avek Parapi, nouvote ki nou pe anmennen, se ki nou anvi ou konman operater, ou responsab ou data ki online. E sanmenm sa ki nou pe fer en registration process kot ou, ou bezwen pran responsabilite register. E you are the owner of that data at the end of the day. Par egzanp, demen si ou portre i mal, ou pa pou kapab vin dir STB ou'n mal met mon portre lo website. Akoz i ou responsabilite pour fer sir ou portre i byen. Dayer, kekfwa la, i en letan pour mwan lans en lapel. Si i annan operater ki pa ankor fer li, war li enportan pour li envesti dan bann professional photos pour zot biznes, la i letan. Sa prosedir pour nou i enportan akoz, par egzanp, Chris in dir, nou anvi elarzi kantite servis ki nou kapab kouver. Nou ti limite avan akoz tou sa lenformasyon nou ki ti bezwen fer antre e nou ki ti bezwen responsab pour the quality of the data. Me la, nou pe pran sa responsabilite, nou pe pas li avek nou lendistri. E i a donn nou prezan sans pour nou kouver lezot parti lendistri ki nou pa ti pe kapab kouver. E an rezilta, nou anvi fer sir ki en touris i ganny detrwa lenformasyon lo nou lendistri, pour li ler i pe plan son vakans. Par egzanp, mon kapab donn en legzanp, nou pe menm al donn zot loportinite pour war kwa ki zot kapab depans zot larzan, si zot le fer shopping, zot pe rod prodwi lokal, par egzanp. Sa osi, i pou en posibilite atraver Parapi, akoz nou pou anvi konnen bann diferan shopping opportunities ki annan, bann prodwi lokal, e sirtou la nou konnen i annan en kantite nou dimoun ki'n lans zot dan bann prodwi lokal, donn zot sa sans osi tou, eventually. So, posibilite i la, me selman at least, la nou pa bezwen focus lo sa, parey, lo data entry, e nou pa la pour nou asize veye tou pti lenformasyon ki ganny antre i up to date, akoz sa responsabilite i avek ou, ozordi loperater dan lendistri, so i donn nou loportinite pour nou focus lo lezot keksoz. Nou konnen pour dir Sesel, konmela i annan en ta biznes ki pa anrezistre. Eski zot kapab ganny akse avek Parapi, oubyen fodre ou biznes anrezistre, ou annan ou license number, tousala, ki ou bezwen fer antre sa bann lenformasyon, pour konnen, lo sa kote, ki kontrol zot pe mete? Zot pou bezwen register or annan en license. Nou konnen pa tou biznes ki licensable Sesel, me selman at least register. Zot bezwen en business registration proper pour zot kapab anrezistre. So, savedir si en dimoun ki vann koko avek touris, i pa pou kapab advertise Parapi. Nou bezwen en pti pe quality control. Si ou biznes i registered, wi. Si ou biznes i register. I annan en landrwa fizik kot i pe vann son koko. Why not? OK, savedir letan nou pe gete, Madanm Francis, en, e osi Chris. Nou annan en ta, endirekteman, Sesel nou tou nou konekte ek touris. Kontan pa kontan, i koumsa ki ete, Praslin, La Digue, tou biznes ki egziste, ki ou annan laboutik manze, laboutik lenz, tousala, zot evantyelman konekte avek biznes touris, me osi evantyelman nou pe vin koumsa. Savedir i annan bokou biznes ki zot, i difisil pour zot kontrole byen, konmsi monitor byen, mon pa konnen, lo kote administre. Konmsi letan mon pe gete, par egzanp, dizon, en pti laboutik ki en vander kiosk, i kapab anrezistre si i deside atraver Parapi. Konmsi, eksplik mwan ki mannyer i pou vreman marse, akoz mon war sitan kantite biznes Sesel ki konekte ek touris, e mon pe vwar li 1 milyon ki pe al anrezistre. Zisteman, sa i rezon ki nou'n bezwen met parapli. Akoz avan, pour tou sa biznes, nou ki ti bezwen pe manage zot lenformasyon. E ou annan en tim senk dimoun, i vreman difisil pour manage tou lenformasyon e fer tou lezot keksoz ki nou bezwen fer. So la prezan, ou ki pe met tou lenformasyon, nou STB, nou'n fini set standard dan sa platform. So i annan, ler user pou al dan sa platform, zot pou war pour dir i annan serten keksoz ki ou bezwen fer li dan serten fason. Parey portre, nou pe demann portre bokou pli high quality ki avan. Nou pe demann lenformasyon ki annan fields ki required. Si ou pa met sa bann lenformasyon, ou pa pou kapab publish ou listing. So, standard in eleve, me selman sa platform otomatikman i deza pe fer bann checks pour fer sir ki as a business, ou pe met lenformasyon ki nou bezwen. So, the platform pe fer en bon pe process ki nou, nou ti pe fer endividyelman oparavan. So, sa i fini ed nou with the management, ki prezan nou, nou kapab focus lo marketing parey CEO pe dir. Be eski sa platform, i vedir ki nou pou dezorme pa bezwen bann platform parey booking.com, lot, lot? Non, non, nou pa pe ranplas okenn booking platform, akoz booking.com and the rest, i en e-commerce platform, zot pe fer biznes direkteman. Nou, nou la pour, i en fasilite pour lendistri, nou pe fer promosyon, me nou pa en booking platform nou, at the end of the day, nou pa fer komers nou. So, nou, nou la pour donn vizibilite lendistri, pour donn vizibilite destinasyon e pour donn vizibilite nou bann operater. The e-commerce part, la i loportinite pour zot konekte avek nou and convert sa dan biznes. Par egzanp, ankor, mon retourn back to legzanp ki mon'n donnen, ou deside anvi ouver ou booking platform, ou ki pou fer dan e-commerce. Me selman nou, nou kapab supply ou sa data ki ou bezwen pour populate ou platform. Demen, ou lans ou dan en biznes kot ou dir ou pe promot zis bann restoran kreol, bann restoran tipikman kreol, ou e-commerce website ki ou fer. Ou zis konekte dan nou platform, dan Parapi, ou ganny tou sa data, ou zis focus lo ou servis, lo ou e-commerce, ou servis ki ou pe fer, ou pe ofer sa touris. So nou pa in the business of e-commerce, nou pe provide en fasilite kot prezan ou, as sa business person, ou kapab ride on that pour fer en nouvo servis pour nou bann viziter. So, sa vedir, si nou le eklersi ankor avek piblik, Parapi i pa en platform kot ou pou search tou biznes, me plito en platform kot ou anrezistre ou biznes, e si dizon ou le search, then ou bezwen konekte avek bann platform STB, bann platform ki pou promouvwar Sesel, e direkteman li la Parapi ladan. Egzakteman. Ou bann lenformasyon ki ou'n mete dan Parapi, i reflekte laba. Be letan bann fer antre lenformasyon, zot pa tamper avek zot? Non, nou pa pou tamper. Ki mannyer ou pou annan lasirans? Ou pou war, ou pou konnen, si ou'n fer antre Barbara, ler ou vini, nou'n sanz ou non Barbara, nou'n met Jane, ou pou war, ou pou konnen, pou dir, be mon pa ti met Jane, mon ti met Barbara. E osi konman en, parey mete ou annan en lorganizasyon, e ou annan diferan dimoun ki pe travay anba lorganizasyon ki ou'n fer zot antre dan Parapi. So, anba each listing, ou kapab vini e ou pou war tou bann tranzaksyon ki'n pase. So, si ou annan en George, ou pou war ki George in fer anba ou listing. Si in sanz ou non, si li ki'n sanz portre, tou sa bann lenformasyon i ladan, i available tou. E osi, en lot benefis osi dan Parapi ki nou'n fer, as a business owner, ou kapab vwar prezan ki mannyer ou bann listings pe perform. So, ou kapab vini, nou annan en dashboard insights, kot ou kapab klik lo la, e pou montre ou ki kantite dimoun ki pe klik lo ou bann businesses online partou. So, i donn ou en pe ou performans, e nou lo kote STB ki sa i ed nou, nou kapab prezan vwar ki bann sekter anba lendistri tourism ki pe struggle with digital exposure, e nou, nou kapab prezan vini, step in, pous zot en pti pe plis, ki nou fer sir, again, kolektivman, tou dimoun pe ganny sa prezans ki nou, nou anvi zot gannyen. So, ou mazin li osi tou, en bann platform ki kapab konekte avek. Par egzanp, ou annan ou pti letablisman, ou annan ou website, par egzanp, ki ou'n fer. Ou website, ou prop website, i kapab konekte avek zis ou bout lenformasyon ki ou le. Par egzanp, ou kapab dir li konekte avek zis mon bout lenformasyon pour mon letablisman. Me selman, ou osi anvi kekfwa bann levennman ki pe fer Sesel feature lo website. Ou kapab demann sa bout osi tou, i feature lo website. And the beauty of it, se ki ler ou deside ou anvi, ou'n azout en lasanm an plis, ou bezwen al sanze dan Parapi. Nenport landrwa ki konekte avek, otomatikman i sanze. Si ou website i konekte avek, i sanz lo website. Si i annan 10 lezot platform ki konekte ek Power API, i pou sanz otomatikman lo tou e i translate li otomatikman osi dan sa bann langaz. Selman sa bann website ki konekte avek Power API, zot ki annan kontrol lo la. Wi. Savedir, mon konman sa endividi, mon al dan Power API, e mon annan vizibilite de, dizon, dan 10 oubyen 15 platform ki zot konekte avek. Mon pa pou kapab mon al konekte avek bann lezot platform ki mon anvi. Ki mannyer nou'n set li up, ou pou annan ou own API key pour sa platform, so ou annan akse ek ou lenformasyon. So, si demen i annan en lot platform ki ou anvi konekte avek, ou kapab pran ou key, ou donn zot, zot vini, zot konekte, zot ganny ou lenformasyon. Me selman ki nou anvi fer bann platform ki kolektivman pe anmas lenformasyon. Selman nou limit i ariv lo kote koneksyon. Parey mete ou Baba, ou annan booking platform, ou anvi lenformasyon dan lendistri, ou konekte, ou pou ganny akse ek lenformasyon. Me selman ou bann lagreman endividyel ek bann lezot biznes, ou pou bezwen fer sa ou bout as en biznes ou. Selman nou, nou pe zis tir the data management process ki ou ti pou bezwen al fer. Nou, nou'n fini fer sa, so ou zis vini, ou konekte, ou servi sa lenformasyon. Zot fek lanse resaman, Lendi, ki en pti pe reaksyon zot bann partner? Vreman pozitiv, mon kapab dir, sirtou bann dimoun dan lendistri, i annan en kantite ki deza konpran en pti pe ki mannyer sa sistenm i operate. E parey mon'n dir, si zot in deza fer data listing lo bann lezot platform, zot konnen sa i zis, ki mannyer i pou fonksyonnen an term zot rezistrasyon, i pa rocket science, i pa keksoz nouvo pour zot. E ler zot konpran benefis ki zot pou gannyen, i atraver sa ki nou'n ganny bokou positive feedback. E sirtou pour nou bann pti operater ki annan, par egzanp, pa'n zanmen vreman annan en prezans online at all, i en posibilite pour zot ki zot ti napa ditou. Par egzanp, sirtou bann lakonpannyen boat charter, Kahaz, zot annan en lofis, wi, zot annan en brosir, zot annan en business card, me selman i annan bokou ki pa ankor vreman annan en prezans online. Si zot fer li atraver kekfwa booking platform ankor, me selman la i en loportinite pour zot vin bokou pli vizib online, e i en loportinite ki kantite zot in resevwar li tre byen. E zot in osi vin avek en video, apepre 1 minit lo sa nouvo platform. So alors, mon ava propoz ou sa video petet pour ganny en pti pe plis lo sa Power API. Welcome to Parapi, your go-to tourism platform where we collect, store, and distribute digital tourism information. Now more than ever, it is important for the tourism industry to adapt and innovate to remain successful, especially in today's online travel marketplace, where consumer behavior is changing rapidly. Consumers expect to be able to research, plan, and book their holidays digitally. So it is fundamental for tourism operators to have their own high-quality functional web presence, be bookable online, and ensure their product is widely marketed across as many digital channels and websites as possible. Parapi, initiated by Seychelles Tourism Board, provides an innovative and effective solution to collect, check, and share tourism information online. Parapi supports tourism operators with cost-effective digital marketing to help them extend their exposure and ultimately attract more business online. The national centralized platform will cater to tourism product listings across 12 categories. All data is quality assured and approved by the Seychelles Tourism Board and shared to online distributors who showcase Seychelles tourism products to the world. You only have to list your product once, and your listing is automatically made available to the main destination suite of websites and applications and through Parapi's distributor network. Vwala, sa i en video ki promouvwar en pti pe Parapi pour bann dimoun ki dan biznes touris pour zot promouvwar zot biznes. Madanm Francis, konbyen dimoun ki'n anrezistre ziska prezan? Ou annan en lide? I fek lanse, mon krwar nou annan en ventenn. Wi. Petet en pti pe plis avek yer. Yeah, avek yer, nou'n ariv apepre 30, 35 apepre. Wi, me selman nou ankor pe, par egzanp la, nou ankor dan prosedir pe lanse. I annan en kantite dimoun ozordi ki premye zour ki zot pe tann nou. Nou pe anvoy email, nou pe kontakte zot tou osi, tou an menm tan. E nou ti a kontan ganny maximum business listing at the end of the day, sirtou tou bann ki direkteman enplike dan lendistri, nou pou pe kontakte zot pour fer sir ki zot annan zot listing. Me selman evantyelman, parey mon'n dir, bann biznes ki affiliate osi. Par egzanp, why not, bann artis ki penn, bann pent, eventually, nou ti a kontan osi annan zot tou dan Parapi, akoz at the end of the day, en viziter la i vin Sesel, i pe rod, i le, i annan viziter ki enterese dan lapentir, en kantite, so i en fason ki mannyer nou kapab donn sa sekter en pe plis vizibilite e akse avek viziter osi tou. E se pour sa rezon ki nou apel li your go-to tourism platform, akoz evantyelman ler ou'n build up the data, ou'n ganny maximum coverage pei an term bann diferan servis ki annan, bann diferan prodwi ki annan. I pou sa platform ki anybody would want to go to. E dayer nou website, nou nouvo website la i lanse dan bann semenn ki vini, ki pou montre ou eventually the true possibility ki sa platform i kapab anmennen pour nou, akoz nou website enn pou bokou pli interaktif e i pou annan bokou plis features ki nou deza annan ozordi. Nonm nou petet enn de bann tourism channel ki Parapi e zot sistenm i konekte avek, ki petet pou elev en pti pe marketing. Pour le moman la napa, akoz nou fek lanse, me eventually i kapab annan, par egzanp, tou nou bann platform pour nou, Seychelles Tourism Board ki nou servi, nou Seychelles Travel, nou app, i kapab annan nou bann tour operator lokal, vi ki zot servi sa bann lenformasyon dan lendistri extensively pour zot vann Sesel, vann destinasyon. Zot eventually, mon war zot tou, zot pou le konekte lo la pour zot ganny sa lenformasyon. Nou annan quite a few online booking platform Sesel, i annan enn resaman ki fek lanse ankor la. Eventually, zot osi zot ava anvi konekte pour anmas sa data direkteman avek nou, dan plas ki zot pe fer sa data check. E parey Chris in dir, benefis an plis ki zot annan, se ki i annan enn ki nou ti koz avek in dir, i kapab fer son website an Angle, me i pa kapab afford pour le moman pour al fer li an German, an Franse, an Italyen. Ler ou konekte avek ou, ou pe garanti ou pe ganny tou sa lenformasyon translated also dan lezot langaz. Nou'n konmanse kat langaz la, me selman i dan nou plan pour nou azout lezot langaz osi tou. Enternasyonalman osi tou, nou ti a kontan ganny bann distribiter ki konekte avek, the like of bann lezot booking platform, par egzanp, ki annan enternasyonalman, eventually, zot kapab konekte avek osi tou. Lokalman, nou pe ankouraz linovasyon dan e-commerce, bann servis online ki ou kapab ofer avek viziter. So, sa mon a les pour nou bann digital guru out there to think about it, me selman la zot pa bezwen kas latet lo data collection and data management, akoz sa responsabilite nou, nou pe pran sa responsabilite. Zot zis mazinen ki bann linovasyon zot kapab vin avek, servis online ki zot kapab donn touris. Zot bezwen zis focus lo zot user interface, lo sa ki ou ek mwan nou war lo nou telefonn, lo nou bann device. Data, the data management, ou kit avek nou. Ou pa bezwen, akoz sa i enn bann pli gran lenkyetid any dimoun ki anvi al dan sa biznes, se ki zot bezwen anmas sa data. Zot bezwen ale fizikman kontakte tou sa biznes pour ou kapab ganny sa listing. E i pran en ta letan, en ta zefor, e i kout en ta larzan pour anmas sa data, pour clean up, pour fer sir i prezant li dan fason ki bezwen ganny prezante. I pran en ta letan. Ozordi la, ou pa bezwen focus lo sa bout, ou zis focus lo sa linovasyon ki ou anvi anmennen pour lendistri at the end of the day. OK. E lefet ki i pe osi ofer dimoun, mon kapab dir, en gran lespas marketing, eski i annan okenn fees attached oubyen okenn keksoz ki merit ganny peye pour anrezistre? Pour register, it's free of charge. Nenport biznes ki kapab vini register ozordi, zot pa bezwen pey en sou. The only cost ki pou antre, e sa i pa pou bokou, i ler ou pou bezwen antre al resanz serten lenformasyon dan platform. E sa i limite zis pour bann landrwa kot ou annan bann free writing pour fer, par egzanp, your basic description, akoz sak fwa ou sanz sa data, sak fwa ou sanz sa lenformasyon la, i annan the translation ki kick in, i annan sa trwa lezot langaz ki bezwen ganny translate, e sak fwa ou bezwen translate, i annan kou ki vin avek, translation cost. E nou'n progranm sa platform dan en fason kot napa bokou free writing. Laplipar ou bann data entry i ganny progranmen dan en fason kot ou select bann fields ki i napa okenn, si ou sanz li demen, i napa okenn lenpak lo translation. Akoz sa in fini ganny taken care of. Par egzanp, demen ou sanz ou nimero telefonn, i pou napa okenn lenpak lo translation. Ou sanz ou ladres, i pou napa okenn lenpak lo translation. Ou sorti, ou ogmant ou lasanm from four to five, i pou napa okenn lenpak lo translation. I zis, actually the field of your basic description. E sa i pa en field ki ou sanz tou lazournen. Akoz si ou biznes, ou met sa data enn fwa, i vreman, vreman, vreman unlikely ki ou pou bezwen ale al sanz sa data at any point in time. Me selman, nou bezwen nou bann operater konsyan pour dir, nou pa anvi demen en operater, tou le semenn, i anvi sanz son basic description. San realize pour dir i annan en kou ki vin avek pour nou osi tou. E pour sa rezon ki sa cost, nou pou pas li lo nou bann operater, me selman i vreman minim. In terms of distributor, any international company ki pou anvi vin anmas, ki pou anvi konekte ek nou platform, sa osi, i pou vin avek en kou. Bann operater lokal, sa nou pou donn zot koneksyon avek for free. Nou konnen nou fek pas dan en pandemik la, la i pa en letan pour nou osi al tir larzan avek zot. Me international companies, i pou annan en kou ki pou vin avek. Be sa translation la ki zot fer li Angle, non, normalman fer tou lenformasyon an Angle. I ganny translate an Franse, Alman, German, ek Italyen. Pour konmanse la. Pour konmanse, i annan en fee ki vin avek sa, translation cost, wi. Savedir, si mon pe fer antre, mon pou bezwen pey sa translation cost? Non, your initial listing, non. Be lekel ki fer, ki bear the cost pour sa? STB. Be kot zot ganny larzan la? Nou'n bidzete. Pour initial, your initial listing nou'n bidzete. Me selman, nou pa pou kapab afford si ou Barbara, tou le semenn, ou anvi sanz ou basic description, bann free writing, ou anvi sanze, nou pa pou kapab afford si ou sanz 10 fwa dan en mwan ou basic description, nou pou bezwen pey sa translation cost. Me selman, mon like ti li, petet, ou ti pe mazin, dizon, ti pe mazinen i annan 10 000 biznes ki pou anrezistre. Si dizon i vin 25 000, eski pou still annan larzan pour peye pour sa translation? Nou'n deza fer en forecast, nou'n deza fer en forecast e nou'n sey forecast lo en maximum pour le moman la. Wi. Nou'n ekspekte, nou konn benefis sa platform e nou'n ekspekte ki pou annan en gran kantite biznes Sesel ki pou anvi liste. E petet, pour bann dimoun ki pe swiv dan lakour, ki petet ti ava kontan ganny, petet konnen akoz enn ler dimoun avan ler i fer, i deside. I ti ava kontan petet ganny en one-on-one konversasyon, eski zot pe ofer sa servis pour zwenn bann dimoun ki enterese pour zot anrezistre, petet ed zot, gid zot ladan, oubyen i zis live feed online? Non, i annan keksoz ki nou pe fer, i annan keksoz ki nou deza konmanse. Even avan, oparavan, avan nou ti lans li ofisyelman, nou ti pe konekte avek bann diferan tourism suppliers e montre zot ki mannyer dan platform i marse e ki nou pe ankouraz dimoun pour fer selman, se ale register. Akoz ler ou ale ou register, nou pou war kote ki ou pe ganny difikilte e nou kapab vini, step in, swa improve the platform pour pa ganny sa bann difikilte, oubyen montre ou ki mannyer ou kapab overcome sa bann difikilte. So this is why nou pe fer the premye step, se ale register, apre nou a gete. Me selman antretan osi, i annan bann trainings ki nou pou fer avek bann diferan group. Akoz diferan kategori, zot lenformasyon diferan. So nou pou fer bann training avek diferan kategori pour nou kapab, again, ankouraz zot. Akoz i annan de eleman, parey mon ti pe dir. I annan ou vini, ou zis met bann lenformasyon ki neseser, ki required. Me nou pa anvi sa. Nou anvi ou vini, ou met maximum lenformasyon pour donn ou biznes the best visibility ki ou kapab donn li. So this is where kot nou pe set up bann lezot channels osi, kot i pa pou zis ed ou liste, me ed ou ki mannyer ou liste bokou pli byen. So sa i en travay ki nou pou kontinyelman fer throughout the, well, throughout the life cycle of the platform, akoz sa platform i en platform ki dynamic. I pa nou met li la, fini. Nou pou kontinyelman sanze. Lendistri pou sanze, demann konsomater pou sanze. So, ler sa bann keksoz i sanze, nou bezwen adapte the platform pour li kapab touzour pe meet demann. So this is where kot nou bezwen prezan kontinyelman actively engage avek nou bann businesses pour fer sir pour dir nou touzour platform i pe, konmsi pe montre sa ki nou anvi montre, me osi zot osi zot pe servi li to the best of the platform's ability. E pour sa rezon ki nou ti a kontan ki nou bann operater osi donn nou feedback anmezir zot pe servi, akoz sa feedback pou ed nou improve, pour nou evolye osi tou. Ki sa platform, parey Chris in dir, pa en keksoz statik li. I annan, probably i annan bokou plis loportinite ki nou pa pe war, me selman as en lendistri, nou bann lezot operater i kapab war, kot nou kapab kontinyelman improve sa platform pour fer li meet the needs of the industry. OK, so mon krwar nou'n kouver preske tou keksoz konsernan sa nouvo platform ki STB in lanse, ki pou byensir ogmant vizibilite Sesel e bann biznes ki dan lendistri touris aletranze. Mon swete ki tou dimoun ki dan sa biznes, ki swa annan en pti laboutik ki vann souvenir, ki swa fer plonze, ki swa annan en takeaway menm si ou ti ava anvi fer servis pour kliyan. Zot ava profite pour anrezistre zot lo sa platform e ganny free marketing worldwide, en? Yes. The ultimate aim, se pour donn zot tou sa vizibilite, akoz at the end of the day, plis nou bann operater Sesel i ganny vizibilite, destinasyon osi tou i ganny sa vizibilite. So, se tou ki nou pe demann zot, se annan, donn nou zot langazman e fer sir ki zot donn nou quality listing, zot reste angaze, zot donn nou zoli zimaz, high quality osi tou, ki reprezant byen zot biznes osi tou. Sa pti bout zot pou bezwen fer en pti pe lenvestisman, me selman nou kapab garanti pour dir sa vizibilite ki zot pou gannyen, i pou ed zot bokou e i pou ed pei. Madanm Francis, kwa sa i en stratezi pour zot lager kont bann lezot pei ki pe osi, konmsi koze, akseler zot progranm marketing la avek COVID, oubyen? Definitivman. Baba, pour nou, nou vizyon i depi lontan, i pa'n vin ek COVID. COVID in fer, in akseler en pti pe, me selman nou vizyon ti la depi avan COVID, kot nou ti realize pour dir online is the future, e nou bezwen fer sir ki nou annan quality representation online konman en destinasyon, si nou anvi lager lo sa teren. E sa prodwi ki nou'n vin avek ozordi, nou enn parmi bann premye destinasyon dan lemonn. I annan enn ou de lezot gran destinasyon ki mon kapab dir ki'n vin avek, me selman nou pa lwen deryer. E nou realize sa i lefitir. E si nou anvi vreman maximize nou posibilite dan lemonn nimerik, ou bezwen konmans regard ou data ki ou annan. Ou konnen, par egzanp, si ou pe al lager, ou bezwen annan bon aminisyon, ou pa kapab al lager avek en pti revolver, ou pou perdi lager. Ou bezwen fer sir ou annan the right kind of tools. E sa i konmans avek ou data, ki mannyer ou fer ou data entry, ki kalite portre, ki kalite zimaz, ki mannyer ou listing ete, how extensive it is. So, nou bezwen fer sir nou annan the right tool pour nou kapab compete globally. Me ki mannyer ou vwar brefman avek nou, well, nou teritwar ki'n ouver depi le 25 Mars avek tou viziter, eksepte Sidafrik, ki mannyer ou vwar i pe pick up biznes touris oubyen i ankor slow? Mon kapab dir i satisfezan. Nou pe ganny an mwayenn apepre 508 viziter par zour. Premye 11 zour, nou'n resevwar apepre 6100 viziter. E nou bezwen reste konsyan pour dir, ou konnen kantite restriksyon dan nou bann marse tradisyonnel. Par egzanp, Lafrans, Lalmanny, Litali, Langleter, i annan kantite restriksyon. So, i bann marse ki nou pa pe ekspekte zot pour pe perform byen anytime soon. I pou pran en pe letan, akoz nou bezwen esper bann restriksyon ganny retire. Pour le moman la, i bokou plis nou bann lezot marse, konman kapab dir sa, bann emerging markets ki pe prodwi, e nou, STB, ansanm avek tou nou bann partner, e mon kontan mansyonn tou nou bann partner, akoz i pa en travay ki nou fer nou tousel sa. Nou'n fer sir nou'n tactically lans bann kominikasyon apropriye dan bann marse kot nou'n war i annan sa demann, akoz nou kapab war konmela avek sirtou diferan platform ki egziste ozordi, bann tool ki egziste ki donn nou market intelligence data. E nou'n travay ansanm pour nou ogmant nou vizibilite, nou kominikasyon dan sa bann marse, par egzanp, UAE, Israel, Larisi, serten bann Eastern European countries. E nou'n war fri, byensir, lanons ki ti ganny fer an Zanvye, nou immunization campaign, i enn bann ki dan nou kominikasyon, globalman, nou'n kominik bokou lo la pour as en pwen stratezik dan nou louvertir nou lafrontyer. E sa ki mon kapab dir, se ki nou pe tread very cautiously pour le moman la. Akoz nou pa kapab take it for granted si viziter pe debark an mwayenn 500 par zour dan sa bann dernyen semenn ou bann semenn ki vini, ki i pou reste koumsa. Keksoz i vreman dinamik right now. E pour viziter kapab vwayaze, i bezwen annan bann kondisyon apropriye. Kondisyon ki ou pei annan an term viziter antre, pour viziter kapab bouze, fodre napa karantenn, bann diferan restriksyon. E apre, lo kote sa pei li menm, bann kondisyon pour dimoun vwayaze, i bezwen favorab osi tou. So, rezon ki nou war sa sitiasyon i vreman dinamik, par egzanp, demen, Larisi, en sel kou i dir, tou mon dimoun ler i retournen i bezwen karantenn 14 zour. Ou pou war, sa trend Larisi, i pou koup preski konpletman. So, sa ki mon dir, i vreman dinamik, akoz keksoz i pa ankor retourn normal. I ankor annan kantite lensertitid e nou bezwen monitor tou sa la, akoz i pou afekte vwayaz. Anfen, COVID, nou bezwen viv dan en fason ki li i tret lemonn, me an menm tan, byensir, nou osi nou bezwen vin pran plis prekosyon e, konmsi menm nou pa kapab asize, nou bezwen rod en fason, bann alternativ, bann inovativ. Me toudmenm, Madanm Francis e Msye Matombe, mersi pour avek nou ozordi bomaten, pour donn nou en pti plis lenformasyon lo sa nouvo platform, e mon asire petet dimoun ava petet vin pli azour avek sa, e zot ava anrezistre e vwar son benefis byento. Mersi e pas en bon lazournen. Mersi, mersi. Vwala, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi. Nou pou zisteman termin ankor enn fwa par revwar sa video ki pe promouvwar sa nouvo platform Parapi. Welcome to Parapi, your go-to tourism platform where we collect, store, and distribute digital tourism information. Now more than ever, it is important for the tourism industry to adapt and innovate to remain successful, especially in today's online travel marketplace, where consumer behavior is changing rapidly. Consumers expect to be able to research, plan, and book their holidays digitally. So it is fundamental for tourism operators to have their own high-quality functional web presence, be bookable online, and ensure their product is widely marketed across as many digital channels and websites as possible. Parapi, initiated by Seychelles Tourism Board, provides an innovative and effective solution to collect, check, and share tourism information online. Parapi supports tourism operators with cost-effective digital marketing to help them extend their exposure and ultimately attract more business online. The national centralized platform will cater to tourism product listings across 12 categories. All data is quality assured and approved by the Seychelles Tourism Board and shared to online distributors who showcase Seychelles tourism products to the world. You only have to list your product once, and your listing is automatically made available to the main destination suite of websites and applications and through Parapi's distributor network.